Lakhai 21 Borjan constituency Dillai ahithi adunghet kedo Phumen filling station along petrol lapen diesel gari ajangthu kepachimit ver ajok rat atum kesung kachetong nang. Lasonsi auto driver atum pen kepachini pon ke labangso filling station along aphong aphong do-olo jangthu pachimit petpo, ladak kedo ahavar motor kevek atum ke kesung nang lapen akehelo pen kevang amotor atum ladak mang pen vangmesenpo, vangnak pen kesung kachetong nang thekdun longlo. Netum nonke Manja kalite Bokajan ansi kethai dam nang lapusonsi klem nangkoklo puta nangpachinidun. Jangthu avedet ti, aphong aphong dolo ma? Ladak ke non chelelo, hodai ta lapulo. Ekdom mothate hopta isi along ke nithom phli ba donailo nipho. Bong ke la jangthu ave ta kom se kom 5 din 6 din son niyom na chomong nangkok ti dak. Pen non netum abang ke dak local atum pon netum ke dukan along nangbalok pola chini sitame akhelo pen kevang atum ason son aphan abang ke problem de ti dak. Lason kethek long dolo ma, akhelo pen vang? Dolo lason. Oh. Ke petrol pump hadak do, bo akha bo alangtum siksak pikan. Jangthu longle hirong rong, hirong rong lason hedi. Lason hedi. Lason do, lasi dak. Lason petrol pump kebi pen isi bostu ke joi kine apot abang netum beran kesung nang do thut kolo. Aphrang black kejor hu abangsi ali mane hubida do thumna koson lo. Oh, aphrang petrol pump ave thudet abang hala ke dukan along nam thulong bo lo hosor abang ke konane zero point namlok, konane ha Dillai namlok, dukan along tina do thukong ma hosor abang isi ke kelong si ke-ong. Sitame ha atum ta non abang ke petrol pump dukan lo uma sala atum ta pachimit pet iti de dolo. Bang bong along ke kopane ke complain ta do, kopane jor chom ta longle ta hong ke lahai ta. Netum ke kelong thekthe ke kinam ave ta ekdom lason dur iti le netum. Nanglitum jangthu kelong le petrol pump. Mane ekdom siksak o ladak he. Ekdom akha na gati. Non along ta nelitum siksak soli ha Manja besi si khai dam damlo non along ta he. Non along ta kave ding lo election aphrang lo jangthu nelitum ke kave kelongle. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.